Wenn er fertig ist. Nachher. Nein, lass mal erst. Ich übersetze in Französisch. Ich habe nicht gewusst, dass ich so empfindlich bin. Ich habe nicht gewusst, dass er so empfindlich ist. Das sind doch immer so. Wo bist denn du, hä? Und das ist ja noch viel schlimmer, weil du so bist. Allein. Im Unnerdorf, der Bauer Christ Freund, den hat's Schicksal bes erwischt. Heit egal, was er tut, mache bei so einer Alte nix zu lache. Bloß schaffe muss er, frieh bis spät. Und wann emol owends einer petze geht, do nutzt en, wann's en bloß erwischt. Er kann em leed tun, sein Christ. Bloß Krach daheim und Lärm und Streit. Und plötzlich is es dann so weit. Wie unsern gute Herrgott lenkt. Die Alt, sie stirbt, kennt sie jetzt nicht. Na, sie werd begrabe dann am Ort. Der Pfarrer spricht de letschte Sott. Der Christ geht heimwärts in sei Haus. Ja, do is jetzt de Leicheschmaus. Er denkt sich jo vor sich hi, do der Schode. Ach, jetzt werd se schun de Deiwel brode. Denn in die Hill, do gheert se aa nit werklich, es war e besi Brot. Do will de Christ, der fühlt sich frei, daheim jetzt zu der Hausdür nei. In dem Moment, wie der so geht, do setzt der Wind ei und der weht vom Fenschtersims de Blumetopf, der fliegt dem Christ grad uff de Kopp. Do steht er jetzt und schüttelt sich. Dann guckt er hoch, ganz ärgerlich. Leck mich am Arsch, seht er, wie numme is sie doch in de Himmel kumme.